Aló, aló, aló. Querido pueblo de América Latina y el Caribe, berlinesas, berlineses, compañeras y compañeros, continuamos viviendo momentos de mucho peligro, como los vividos en esta semana cuando un misil ucraniano impactó el martes el territorio polaco y causó 2 muertos. Zelensky, el presidente de Ucrania, ha insistido en culpar a Rusia de lo ocurrido, pero el gobierno de Polonia y la OTAN han confirmado que el misil fue disparado por el ejército ucraniano. Este acontecimiento llevó al peligro de una gran confrontación militar, la que ha sido agitada por el gobierno ucraniano. Wir erleben immer wieder Momente großer Gefahr, wie in dieser Woche, als am Dienstag eine ukrainische Rakete auf polnischem Boden einschlug und 2 Menschen tötete. Der ukrainische Präsident Zelensky beharrt darauf, Russland für den Vorfall verantwortlich zu machen. Die polnische Regierung und die NATO haben bestätigt, dass die Rakete von der ukrainischen Armee abgefeuert wurde. Dieses Ereignis hat die Gefahr einer größeren militärischen Konfrontation heraufbeschworen, die von der ukrainischen Regierung geschürt wird. La situación continuará porque no existe la voluntad de firmar la paz. No olvidemos el encuentro de la Organización del Tratado de Atlántico Norte, OTAN, en España, en junio de este año, donde reafirmó su papel de policía mundial. Y, por otra parte, Estados Unidos rechaza toda posible vía de salida diplomática, como asimismo su socia política, la Unión Europea, porque no quiere renunciar a su objetivo de alcanzar un absoluto y supremo dominio planetario. Las comunicaciones de los últimos meses han estado plagadas de editoriales que argumentan que Estados Unidos necesita aumentar considerablemente el gasto militar porque está a punto de estallar una guerra mundial, y lo plantean como que si Estados Unidos no tuviera nada que ver con ello. Son unos desvergonzados. A los latinoamericanos no nos cuentan cuentos. Die Situation wird weitergehen, weil es keinen Willen gibt, ein Friedensabkommen zu unterzeichnen. Vergessen wir nicht das Treffen des Nordatlantikvertragsorganisation NATO im Juni dieses Jahres in Spanien, auf dem sie ihre Rolle als Wertepolizist bekräftigte, und auf der anderen Seite lehnen die Vereinigten Staaten jeden möglichen diplomatischen Ausweg ab. Ebenso wie ihr politischer Partner, die Europäische Union, weil sie ihr Ziel der absoluten und obersten Weltherrschaft nicht aufgeben wollen. Die Medien waren in den letzten Monaten voll von Leitartikeln, in denen argumentiert wurde, dass die Vereinigten Staaten ihre Militärausgaben deutlich erhöhen müssten, weil ein Weltkrieg bevorstehe, und sie ließen es so klingen, als hätten die Vereinigten Staaten nichts damit zu tun. Sie sind schamlos. Sie erzählen uns Lateinamerikanern keine Märchen. El hambre, la inflación recorren el mundo. Los grandes consorcios y los ricos aprovechan la crisis para llenarse los bolsillos, como las industrias del armamento y de energía. En Alemania, las respuestas a la inflación y ayuda a los más necesitados no tienen respuesta, pero sí han completado el camino para hacer de la República Federal Alemana no solo
el apoyo logístico, sino que también militar, de la guerra de Ucrania contra Rusia. En los próximos meses, la República Federal entrenará hasta 5.000 soldados ucranianos. El gobierno alemán no está por la paz y pone en peligro la vida de sus ciudadanos. Exigimos inmediatas negociaciones de paz con Rusia. Hunger und Inflation machen sich in der Welt breit. Die großen Konzerne und die Reichen nutzen die Krise, um sich die Taschen zu füllen, wie zum Beispiel die Rüstungs- und Energieindustrie. In Deutschland haben sie auf die Inflation und die Hilfe für die Bedürftigen keine Antworten. Aber sie haben den Weg vollendet, die Bundesrepublik nicht nur zur logistischen, sondern auch zur militärischen Unterstützung des ukrainischen Krieges gegen Russland zu machen. In den kommenden Monaten wird die Bundesrepublik bis zu 5.000 ukrainische Soldaten ausbilden. Die deutsche Regierung ist nicht für den Frieden und gefährdet das Leben ihrer Bürger. Sofortige Friedensverhandlungen mit Russland. El impacto del conflicto armado en Ucrania se siente también en América Latina a través del aumento de la inflación, lo que está provocando hambre, porque afecta los ingresos reales, en especial de los más vulnerables. América Latina ha sido el epicentro de las grandes luchas políticas contemporáneas. No nos dejamos vencer fácilmente. Fue aquí donde el neoliberalismo ha tenido los gobiernos más radicales e inhumanos, pero ha estado marcado por la lucha en toda la región, con demandas sociales, enmiendas constitucionales o rechazo a los gobiernos. Pero el objetivo es siempre el mismo: exigir un cambio político, social y económico. ¡Viva la unidad de nuestros pueblos de América Latina! ¡Viva! Die Auswirkungen des bewaffneten Konflikts in der Ukraine sind auch in Lateinamerika durch die steigende Inflation zu spüren, die durch die Beeinträchtigung der Realeinkommen, insbesondere der schwächsten Bevölkerungsgruppe, zu Hunger führt. Lateinamerika ist das Epizentrum der großen politischen Kämpfe der Gegenwart. Wir lassen uns nicht so leicht unterkriegen. Hier hat der Neoliberalismus die radikalsten und unmenschlichsten Regierungen gehabt. Aber er war in der ganzen Region von Kämpfen geprägt, mit sozialen Forderungen, Verfassungsänderungen oder der Ablehnung der Regierung. Aber das Ziel ist immer das gleiche, nämlich politische, soziale und wirtschaftliche Veränderungen zu fordern. Es lebe der Kampf unserer Völker! Ha sido en América Latina donde surgieron los gobiernos antineoliberales y no en Europa, con los principales líderes políticos de izquierda y progresistas del siglo XXI, como el comandante Chávez, Evo Morales, Enrique Correa, Néstor Kirchner. Situación marcada actualmente con el retorno de gobiernos antineoliberales en Argentina, Bolivia, México, Chile, Honduras, Perú, Colombia y Brasil. Estos nuevos gobiernos tienen como factor común poner freno al neoliberalismo vigente en cada uno de sus países. Es aquí y no en Europa donde continúan teniendo lugar los enfrentamientos más importantes de nuestro tiempo. América Latina en estos momentos
Los gobiernos progresistas conquistados tienen que unirse para enfrentar colectivamente el conjunto de problemas que enfrenta el continente, porque el enemigo de nuestros pueblos no se duerme. Hier sind die antineoliberalen Regierungen entstanden und nicht in Europa mit der wichtigsten linken und fortschrittlichen politischen Führern des 21. Jahrhunderts, wie Komandantes Chavez, Evo Morales, Enrique Correa, Néstor Kirchner. Eine Situation, die derzeit durch die Rückkehr antineoliberaler Regierungen in Argentinien und Bolivien, Mexiko, Chile, Honduras, Peru, Kolumbien und Brasilien gekennzeichnet ist. Diese neuen Regierungen ist gemeinsam, dass sie dem Neoliberalismus, der in jedem ihrer Länder herrscht, Einhalt gebieten wollen. Die wichtigsten Auseinandersetzungen unserer Zeit finden weiterhin hier und nicht in Europa statt. In Lateinamerika müssen sich in dieser Zeit die gewonnenen fortschrittlichen Regierungen zusammenschließen, um gemeinsam alle Probleme des Kontinents zu bewältigen, denn der Feind unserer Völker schläft nicht. En general en América Latina y el Caribe, la influencia reaccionaria imperialista de los Estados Unidos y su gobierno seguirán sofocando el libre desarrollo de la región por medio de la agresión, injerencia directa e indirecta, agresiva y el siniestro control económico indirecto. Los problemas se han agudizado en Bolivia, donde en Santa Cruz de la Sierra, una de las principales ciudades de Bolivia, se han vivido jornadas de violencia protagonizada por la derecha que adhiere al gobernador Fernando Camacho, con choques callejeros y la provocación de grupos ultras y lumpenes ligados a la Unión Juvenil Cruceñista. Auf der allgemeinen Ebene in Lateinamerika und der Karibik wird der reaktionäre imperialistische Einfluss der Vereinigten Staaten und ihrer Regierung weiterhin die freie Entwicklung der Region durch aggressive, direkte und indirekte Einmischung und unheilvollste indirekte wirtschaftliche Probleme unterdrücken. Die Probleme haben sich in Bolivien verschärft, wo es in Santa Cruz de la Sierra, einer der wichtigsten Städte Bolivien, tagelang zu gewalttätigen Ausschreitungen kam, die von den rechten Anhängern des Gouverneurs Fernando Camacho ausgeführt werden, mit Zusammenstößen auf der Straße und Protestaktionen durch Ultras und Lumpengruppen, die mit der Unión Juvenil Cruceñista Jugendverband verbunden sind. En Perú, el presidente Pedro Castillo vive un asedio constante. El gobierno ha sido paralizado por una guerra institucional y jurídica de parte de la oposición. En Ecuador y Haití hay violencia aguda y un colapso de la autoridad de sus gobiernos. Existe preocupación por la amenaza de una nueva intervención militar en Haití por parte de organismos internacionales debido a la inestabilidad política, económica y social que atraviesa la nación caribeña. La solución a los problemas no pasa por una nueva intervención militar que está al servicio del imperialismo, sino por un proyecto de país soberano que tenga a la cabeza a los sindicatos, las organizaciones comunitarias y los grupos estudiantiles del país. In Peru steht Präsident Pedro Castillo unter ständiger Belagerung. Die Regierung ist durch einen institutionellen und juristischen Krieg
Opposition gelähmt. In Ecuador und Haiti herrscht akute Gewalt und die Autorität der Regierung ist zusammengebrochen. Angesichts der politischen, wirtschaftlichen und sozialen Instabilität in dem karibischen Land besteht die Sorge, dass internationale Organisationen erneut militärisch in Haiti eingreifen könnten. Die Lösung der Probleme liegt nicht in einer neuen militärischen Intervention im Dienste des Imperialismus, sondern in einem Projekt für ein souveränes Land, das von den Gewerkschaften, Gemeindeorganisationen und Studentengruppen des Landes geführt wird. Brasil, por otra parte, está altamente polarizada. Lula da Silva ganó las elecciones con un margen de votos muy pequeño, apoyado por una coalición con muchas diferencias internas. Al asumir el gobierno tendrá que enfrentar una legislatura dominada por la oposición en un país donde la mayoría de sus estados componentes también serán gobernados por la oposición. Brasilien hingegen ist stark polarisiert. Lula da Silva gewann die Wahl mit einer sehr geringen Stimmenvorsprung, unterstützt von einer Koalition mit vielen internen Differenzen. Bei seinem Amtsantritt wird er mit einer von der Opposition dominierten Legislative konfrontiert sein. Und das in einem Land, in dem die meisten seiner Regionen ebenfalls von der Opposition regiert werden. Desde aquí saludamos a Cuba, la indomable, la digna, que pese al bloqueo genocida sigue de pie y además continúa con su obra solidaria esparcida por el mundo con sus brigadas médicas. ¡Viva Cuba la digna! ¡Que viva! En condiciones muy extremas del bloqueo, el pueblo venezolano tampoco se ha rendido. Muy por el contrario, ha construido su camino para la recuperación económica y el fortalecimiento de la democracia. En Nicaragua, la gran mayoría de sus habitantes ratificaron en las elecciones nacionales las decisiones y el actuar del gobierno, de la Asamblea Nacional y de las demás instituciones del país para fortalecer la soberanía nacional y defender la sociedad nicaragüense activamente contra la injerencia extranjera y la traición y subversión. ¡Viva la lucha de los pueblos latinoamericanos! ¡Viva la unidad de los pueblos latinoamericanos! ¡Viva! El pueblo jamás unido jamás será vencido. ¡Venceremos! ¡Venceremos! Von hier aus grüßen wir Kuba, das Unbezwingbare, das Würdige, das trotz der völkermörderischen Blockade immer noch steht und auch mit seinen medizinischen Brigaden sein Werk der Solidarität in der ganzen Welt fortsetzt. Es lebe das würdige Kuba! Auch unter den extremen Bedingungen der Blockade hat das venezolanische Volk nicht aufgegeben, sondern im Gegenteil seinen Weg zur wirtschaftlichen Erholung und zur Stärkung der Demokratie beschritten. In Nicaragua hat die große Mehrheit der Bevölkerung bei diesen Wahlen die Entscheidungen und Maßnahmen der Regierung, der Nationalversammlung und der anderen Institutionen des Landes zur Stärkung der nationalen Souveränität und zur aktiven Verteidigung der nicaraguanischen Gesellschaft gegen ausländische Einmischung, Verrat und Subversion bestätigt. Es lebe der Kampf der lateinamerikanischen Völker! Es lebe die Einheit der lateinamerikanischen Völker! Das vereinte Volk wird niemals besiegt werden. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo
unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. ¡Venceremos! Ein geeinigtes Volk wird niemals untergehen. Danke, Nancy. Jetzt kommt etwas Musik und dann geht's weiter.